Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Alma at agatarlak. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kanila kay ko Lamberto Pasion Jr., kan anak ko ani Leslie May, ni Anaya Faith, kan Noli Andres, iti Villa Carmen Ramon Isabela, from Linda Pasion. Dailag kan Nool family, from Arlene Palentino, iti Kuwait. Bersalona family, ti Sablan, Benguet. To my baby Troy, who turned 10 months, from Kilen Feliciano. Shout out pa iti Niveras Cousins ti Luna La Union, Iso da Lester, Ronnie, Debet, Brian, Ivan, Joel, Christian, Zillian, Justin James, Zyrene, Karen, Catherine, kan Cindy from Nida, Niveras. Shout out kada Joan Rovillos kan Emil Miko Chico. Advance happy birthday kanila kay ko Florendo Lorenzo iti Ramon Isabela from Ana C. Tamilio. Makablaawan ti dakiwag kan Navarro family ni Nanay Marie, Tatay Eduardo kan Papa Ismael from Levi Dakiwag. Ronquillo family especially ni Inang mi Kapitana Cecilia Ronquillo kan amin a relatives mi dita barangay Ricos, Pangasinan. Agaluos kan Juliana family dagiti kakaanakak Adapanga, Gaspar, Bonbon, Unay, Pindoy, Benben kan Papa Atras Sangkil Aymoyo from Arnelson, Agaluos.
Makablaawan pa dagiti nagagat a drivers dito Revisco La Union, Daninong Totong, Edward, Larry, Idol Arnel, B1, Boyet, kastamot ni Ariel, ni Rex, Ilyong, Anthony, Marvin, kan Wilson, kang runaan ni baket ko ni Angela Kawili Garcia, from Jerry Garcia, iti Santa Fe, Aguo, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alma. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyon ng runa dagiti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Siyak ni Alma, taga Tarlac. Agtawa na kitan iti 35 at daan asawa ken anak. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Tiin nakisalaysay kat maipapan iti inak. Pensyonado ti amak manang, isa amakunak a medyo nasaliwanwan met ti adda panagbiag mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay, iti adda napasamak iti amak, adimi pulos ni namnama. Bakit? Apay nga takas to iti marikriknak. Kaslag kakapsutak kan maulawak. Ay kat gagangay matan at hilumakay si kamot. Saan? Bakit? Sa bali at talaga. Itala makariknak iti kastoy. Iyan na nabla dayta. Madamdama mapukaw tumatlaang dayta. Ay danag mo na ya. Ay, Nanang! Inak makitsenda. Ang mga noda pagatang yun yung tsendaan. Ay, hanya nga tayo nga agpay so ti pagatang ka o. Nay, tatang. Apaya, kasta ti lang ayo. Aguray kayo. Anya ka diti mapaspasamak kada kayo. Mading aminterik na kanak. Medyo maulawakan. Kaslag pipiikal ti kanigid apasit ti bagek. Ha? Ala tatang, ang mga nonyamot daytan. Tinasayaat, ipanda kayo laangan iti ospital. Ay, yalakat adanag mo na si Kalma. Gagangay laang dayta amarik na ti lumakay. Nanang, saan? Nasgan ang maipan ni tatang iti ospital. Nang runakat ko na nang agpipikalan ti kanigid apasat ti bagina. Anya ka no ti sakit ko ako na ti doktor. Tatang, nagngato ti blood pressure yo. Naimbaglaangan ta na ipan kayo adagos diti ospital. Ay, kasta aya. Isumot lagayam asabali ti mariknak. Kan italang anak kariknak iti kastoy anak ko. Masapol ka no ang makonfine kayo, tatang. Tapno maobserbaran kayo. Ay, naimbaglaangan takas nilaang tinapasamak kada kayo. Anak ko. Masapol ang may pakaamok daytoy ka ni Manong. Ay, saanan anak? Tapno saan nagdandanag di kabsat mo? Ang mga numakumi-kumi ti trabaho na. Ay, sana mabalin, tatang. Kanayon nga ibilin ni Manong tunggal umawag. Nga ipakaamok kan kwa na anyaman ti mapasamak dito ayan tayo. Nang runa ka no ti may papankada kayo kun ni Nanang. Anak. Sigurado akaungot nak dayjay. No jak ipakaamukan kwa na ana ospital kayo. Hello, Manong. Naimbag man tayo mawag ka din ko. Kumusta kayon? Dananang katatangay. Isong arod nga imawagak, Manong. Ta ipakamukan ka na ospital ni tatang. Anya? Apay? Anya tinapasamak ka ni tatang? Naulaw, Manong.
Kan nagpipikil ti kanigid apas ti bagina. Nagngato gayam ti blood pressure na. Imbaglaangan, tanayra na panak iti balay. Kat nakitak ti kasasaad ni tatang. Kat ni nanang ngay. Di nantupay kaya't apaipan ni tatang itay dito ospital. Gagangay la kano amarik na dayta ni tatang talumakayon. Ngam impilit ko Anya lakit ni nanangan aya. Ala, makamu ka pala ka ni tatang adin ko Taglibak iti trabaho, tagawid Uwan manong, di kagdanag. Siyak ti makaamok ni tatang. Saan abale, tamatamtamingan dito ospital. Nay, apay asiksik ka asimbang pat. Ayan nga ni tatang mo. Na-confine ni tatang nanang. Umayak lamang nga lakadagiti kasapulan na di ospital. Ha? Na-confine? Nay, apay nga intulok mo. Awan mo ti sakit ni tatang mo. Nakapigpig sa naggapo dito balay. Nanang, nangato ti blood pressure ni tatang. Naimbagkit di atakas di lati napasamak kan kuana. Kan naimbag, ta na itaray adago si di ospital. Hay, adula amin. Nagpariseta kayo lakuman iti agas na ta inyawid mo. Paggastusan la day tab ospital nga ibagbagam. Nanang, masapol ang makonfine tapno maobserbaran da ni tatang. Anya ti pagdanagan nyo kat adamot kwartayo ang mabusbos. Adamot pensyon ni tatang. Rumbang lang nga agpay para kan kuana da dya kwarta. Kat, ibusan na ti kwarta na iti ospital, kasta ti kaya tiyo mapasamak. Kasanon nga iti pagbiag may, nubusbusan nyo mo't aminan iti ospital. Kasta ti kababalinti nami, manang Emmy. Napatag-unay kan kuana ti kwarta. Numabalin, idulin na amin a pensyon ni tatang. Ngem iti day di agundaway, saan mi nga intulok nga agkabsat at inami ti matungpal ti pagayatan na, asaanan a makonfine ni tatang, taasikaswen na lakanon iji balay. Gapo nga rod ta na ipakonfine kon ni tatang, kasta unay arurod ni nanang. Kat di na pulos pinasyar wano binisita ni tatang ijay ospital. Talaga kadiasan ng imay ni nanang dito ospital, adin ko? Saan nga rod manong? Makaunget. Apay ka no nga intulok ko ang makonfine ni tatang. Anyamat ni nanangan. Manong, apay nga takas dito ugali ni nanang. Kasla din napatpatgan ni tatang. Awan pa'y nakita ka pa nagdanag na itinapasamak ka ni tatang. Puro kwarta tinapatagkan kwa na. Adin ko. Sayang ka no ti mabusbos. Ado mo ti kwartada. Apay nga takas dito ka panunutan na. Diyak man na mo ading. Ngamday tamot tinapaliw ko kaninanang. Dandan hindi pa'y maigaman ni tatang ti pensyon na. Imbagam ko nga umay namat pasyaran ni tatang dito ospital. Tapno saan tong agbalaw ni tatang, nga apay adi sumarsarong kar ni nanang. Imbagak mo't manong. Awan ka no ti agbantay ije balay. Ni, anya ko matipagdanagan na ngay, kat adamat daan ti ilang akaaruba tayo. Imposible mo tadi da bantayan ije balay Bayamon manong no di na kayat. Alangan mo't apilitan ta. Syaklatan ti mang bantay ka ni tatang dito ospital.
Kumusta nga iti amayaw? Medyo nasayaat mo nanang. Urayan milaangan ti resulta dagiti test anay sayang katkan kwa na. No okay dagiti results, mabalin minton nga iyawid. Kayat mo ni tatang ti agawid. Masikuran ka nun iti ospital. Maysa, di na kayo matla ka nung maurayan amang sarungkar kan kwa na. Ay, kudak tumot ngamin kada kayo nga okay laang ti amayaw. Napilit kayon tumot ngamin amay ospital. Anya nga ita, di masikuran mo't laang ijay. Nasaysaya at mo't laang ana ospital nanang, tapno masigod ti sakit na. Talaga ka di adi yung mapansarungkaran ni tatang iji ospital? Birbirukon na kayo. Ay, urayak latan dito balay. Sigurado ang makaawid kayo matlaangan ton bigat. Ibagayo ijay doktor. Dito'y labalayan ngagpalaing ti amayaw. Sapay la ko mga rod tamayat ti resulta dagiti test na. Tapno makaawid kamin kada tatang. Mayat ti resulta dagiti test yo. Mabalin tayo kanon ti agawid ko na ti doktor yo. Nasaya at nga rod ano kasta anak ko. Takaasim at ti inayong awan kadwa na iji balay. Kasta lang arudan tinapasama kada kayo. Ni pailananang ti pampanunutan nyo. Di na kayon tupay sinarungkaran dito ospital. Awan ngamin ti mabati iji balay anak. Maawatan nyo kumati inayaw. Sana balay tanaimbagak mutlan. Bili baka talaga kada kayo tatang. Talaga nalabas ti panagayatyo kan ni nanang. Uray ado ti pagkurkurangan na kada kayo. Gapo ta iso ti inayaw anak ko. Iso nga ipatpatag ko unay-unay ni nanang yaw. Naggasat at talaga ni nanang kada kayo tatang. Ngam, nagasgasat kami kan ni manong. Tada kayo tinagbalin nga amami. Hello, Manong. Hello, Ading. Kumusta ni tatang? Inaldaw ka di mo't lamapan mo ita sarsarungkaran? Unmat, Manong. Adamadmadlaw ko. Kasla maumuman ni nanang ang mga asikaso ko ni tatang. Pagkunamot, Ading. Namin anasang patak, asaan pa'y anangan ni tatang. Kat kumporminter aramidon ni nanang. Anya? Anya launay na ito pubraan ni nanang. Ni tatang kumaatirumbang nga si kaswan na. Tatraidor ti sakit ni tatang. Amo na mo't dayjay, Manong. Jakman amo ko ni nanang. Kasla awan patag ni tatang kunkwana. Basta di mo sardaya na mapansarungkaran ida tapno mamonitor mo ni tatang. No saan na maaramid ni nanang dagiti pagrebangan na ka ni tatang. Datan niya agkabsat ti mga ramid, ading ko. Di kagdanag, Manong. Siyak ti makam mo iti amin. Itilasod ti may sa Domingo apan naka-ospital ni tatang. Siyak tinangbanbantay kan kwa na manang. Gapo ta saan apulos asinarungkaran ni nanang ti amak iji ospital. Kaasi ti apo nakalasat ti amak iti paggad kat naiyawid mi manang. Ngam apagamuta yumet at traidor tinagbalin a sakit ti amak. Iso arumbang amataming iti husto. Ado dagiti gundaway amapan panagnakak
asaan ang maasasikaso iti husto ti inak ni tatang. Nupay kasta, nagtalag kami latta iti kabsat ko, asaan abaybayan ni nanang ti amami. Aginggang adda na pasamak, adimi pulos ni namnama. Apay ang kaslawan ni nanang dito balay. Sa dino nga ta tinapanan na. Dandanin pangal daw. Asino nga iti kadwa ni tatang dito eh. Tinasayaat, mapanaklangan iti silid na tatang. Saan mo't siguro ang nakaturog taldawan. Tatang! Adaak! Tatang! Naimas sa mo titurog na kataldawan. Tatang! Apay nga eh. Apay akaslasan nga gang angas ni tatang. Tatang! Tatang! Diyos ko! Natayan ni tatang! Manong, agyaman kami kan ka. Naimbaglaangan tadagayam nagatang mo apakaitabunan ni tatang. Iti may sa Memorial Park dito'y lugaryo. Talaga ngayon narantak na itaading ko. Tapno na dumtong tikas tiya gundaway. Nakasagaan na tayo. Nanang, kaya't ko kumakabayatan na saan pa analpas ti pasyam day di tatang. Agyan kayo pa'y lang dito balay. Tapno makay na kayo kalpasan ti manual daw apuyat gapoy ti pan nakalamay day di tatang. No kayat ni almati agbate, di sige ay. Ngamdo siyak, agawid ako, taado pa'y tinaskan nga si kaswak. Ay kanwan kayam, itadyo kanyak di original akopya ti death certificate ti amayaw. Nanang? Anyan, nanang? Talaga ka di nga awan patagkada kayo ni tatang? Ti kadila ang kwarta tinapatagkada kayo? Pimusay ni tatang nga awan kayo iti danana. Gaputa pinanawan nyo. Binaybayan nyo. Itatakay tabtabon kan kuana. Pumanaw kayon. Gapulang kadag iti benepisyo ang maalayo. Itataawanan ni tatang. Nagturad ka na mangisawang kanyak iti kasta si Kaalma. Gaputay so ti agdadata kinapudno nanang. Oray ka ano man. Di mi pulos na rik na ngayon patagyo day di tatang. Tila ang kwarta na tinapatag kada kayo. Amo ni tatang amin dagita. Ngamgapoy tinalaw sa panang ipatag na kada kayo.
Iso nga inananusan na ti kasta kababalin nyo. Nagawan ka't ababain mo na babae. Husto ko man. Ading, bayaan mo na niya ti kayat ni Nanang. Sige Nanang, no day tati makaparagsak kada kayo, aramidan nyo. Talagang awan tinapatag ka ni Nanang. No sana puro kwarta manong. Di pa'y nagyaman kan kay ti panakaitabon ni tatang. Di na pa'y pulos dinamag naman o tinagastos mo. Bayaan mo na Ading. Talaga kastan ti kababalin ni Nanang. Nagsakit ti kasta may matmatangan tayo tamanong. Nagsingbot ni tatang. No apay nga isupay ti mo na pimusay. Nagsakit tinakam ko itararamidan ni Nanang. Alma, Ading ko. Itaakla na kapuot itinakas kan kwa na. Puro material abanag tinapatagkan kwa na. Di na pa'y pulos rinik na ti panakatayday di tatang. Ading, Naggasat ni Nanang. Gaputan na laos ti panang ipatag ni tatang kan kwa na. Nagdakdal pa'y ti kwarta nga imbate na kan ni Nanang. Pati pensyon na ni Nanang timang sublat. pamanagnak day ta. At talaga na laos ti panangin patag ni tatanggan ko na. Katsapay la kumaadin ko. Tadumtang tumot lang ti aldaw. Ama ka amiris mat lang ti inata. Talaga saan apulo sa nagbaliw ni Nanang. Tinasakit. Pati da kami ni Manong. Pagsususpetsyan na nangalay ti kwarta ni tatang. Idinto tapati abuloy ididay di tatang. Saan may anak kita? Ultimo listaan. Di kami pa'y nakapagyaman kadagiti nang tad iti tulong. Idi nakamasayag day di tatang. Anya nga ta klase ti panagpampanunot ti adda ni Nanang. Kaslawan to ti masapul na kada kami nga anak na. Ken amo day di tatang. Ultimo sentimo saan kami adimaw dawat iti kwartana. Mapmapan amin ka ni Nanang. Saan akas kadagiti daduma. Ano dumtang ti pensyon ti amada. Mawarasan ultimo dagiti anak da. Ngam ni Nanang, talaga na imot. Ultimo apo na, di na pa'y mapurwakan. Ay, Diyos ko, sikan ti makamo iti inami. Saan may mo mabalin aguraan, gaputa inami kat ngarod. Ngam sapay kumatasaan to adumtang ti aldaw. Akasapulan na kaminto nga anak na amang taripato kan kwa. Sapay ko mataag na nayon anasalunat. Diyos ko. Hello, Manong. Ading ko, kumusta kan? Kan kumusta mat ni Nanang? Awan nagbaliwan na, Manong. Kaslaki maro pa itatisaan anasaya at akababalin na. Anya ti kahit masawa na Ading. Kat no ibagbaga dagiti kalugaran tayo. Nga iwarwaras kano ni Nanang. Nga ado kano ti kwarta ni tata nga inalata. Pati kano kwarta idi nakamasayag day di tatang. Saan ka di ani Nanang tinangman ni obra iti amin, Manong? Di ta pa'y nakapagyaman ka dagiti nang titulong. Tawan mo't makita ta alistaan no asino dagiti nang ti abuloy. Ita, kasta ti warwaras na dito lugar tayo. Nakababain, Manong. Awan ti rum nga pagbainan ta Ading ko. Kaputawam mo't kinapud no dagiti ibagbaga ni Nanang. Makaamumot na dagiti mamati iti ibagbaga na. Awan ti nasken nga ipalawag ta kadakwada. Tamo ni Apo Diyos tagpaiso.
Day takot nga rod manong. Kasano, no adan to saan anasaya at mapasamak kan kwa na. Di tamat idaw dawat iti na marswa. Asinon to timang taripato kan kwa na. Sa bali a tao? Saan ka di? Ada tamot laeng manong. Kapilitan na din ko. Gaputa inatakot nga rod. Saan tamot ang mabalin na talikudan? Tano inaramid ta dayta. Agbalintan na dakas nga anak iti imatang tikaduan. Sapay la kuma. Ta saan to adumtang dayta pasamak manong. Sapay kuma ta saan. Agyamanak, nalpas kumutlaangan dagiti lalabaak. Aginanaak labiit, tamapanak tumutan makitsenda. Alma! At ka dito palayaw! Ni, Alma! ni mo tatakanor tayo jay. Anya nga tayo ti umay na ibaga, takas na Alma! madandanakan. Apay ka di, tatakanor! Ay, Alma! Alma! Mapan kayo palayaw! Ha? Nakita na kanunin nanang mo nakadasay ng awan puot na yarubayan niyo! Anya? Mapan kan, Alma! Ang mga numasapol nga ipan mo ni nanang mo sa ospital! Uwan tata, katagyaman ak unay kada kayo. Anya tinapasamak ka ni nanang, ading. Naatake manong. Imbaglaang ang tada nakakita akaaroba kan kwa na. Isuumot lagayam nga da ita ICU. Uwan manong. Kat nakakaasi ti langana. Dimtengan ti pagbutbut ngak manong. Maawatak ti kaya't mga sawan ading ko. Ita, awan mo ti sabali ang mga sikaso kun kwa na. No saan adatang anak na. Uwan nga rod manong. Ngam idi na pigsapay. Kasla linaksid na tapayon nga anak na. Kinaykayat na pa iti sa bali at tao. Ngam data nga anak na. Ading ko. Kinapudno na manong. Dimteng ti gundaway idi anak kunak iti bagik. Nga uray anya ti mapaspasamak kan kwa na. Saan kunto apulos nga si kaswen. Ngam itata nakitak ti kasjay akasasaad na. Simken mo't laang kanyak tinakaro nga asik kan kwa na. Jak gayam kabailan apapasan. Jak gayam kabailan abaybayan manong. Jak gayam kabailan. Na ospital ni nanang manang Emmy. Katawa sa bali ang nangasikaso kan kwa na, no saan ada kami matlaeng nga anak na. Pudno gayam jay kunada nga inalati ina. Nga uray kasano kadakes ti kababalin na, jak matla na iturad a binaybayan, kastamat ti kabsat ko. Aging gaitamanang, da kami iti kabsat ko ti mga asikaso kan kwa na, nang runa kat bedridanan ti inami. Nukit kita ag ti kasasaad na ita, maasyanak unay kankwana, kat malipatak amin amadi nga inararamid na iti amak, kan kada kami iti kabsat ko. Aginggat si bibiyag ni nanang,
Ipaay mi kankwana ti amin. Tapno maiparik nami pa'y kankwana ti kinapatag na kada kami. Itilaksid dagiti nagkurangan na kada kami nga anak na. Daytoy ti padas ko, manang. To'y pagayam mo, Alma. Alma, pagayam ko, saludo ak kada kayo nga agkapsat. Itilaksid tinapasaran nyo iti inayo, ipapaayo lataken kwa na ti panagayat, ken panang taripato, nga isumat ti rumbeng. Tay ko nam nga ruden, inala ti ina. Nasaya at man, wenno adda nagkurangan na. Siguro iti kasta kasasaad ti inayo, mabalin ang nakaamiris maten, gapo ta maim-imatangan kan marikriknanan, no kasano ti kinapatag na kada kayo. Mabalin nga agbababawi mat nga taitan pagayam ko. Kararag ko asapay kuma, taikan pa'y ti Diyos iti atiddog a panagbiag, tapno napapaot pa'y ti panagdadanayo, kas maysa a pamilya. Alakastaan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Mapunas, dito'y lagi